See yuh mouth corner always whitey whitey, man. A di bad juice dem a come back outta yuh mouth, yuh know, Nuffy. Try check pon yuhself. Yuh have some form a disease. Yuh go get a fungus inna yuh mouth. Fungus inna yuh hard bout pon yuh, because di girl dem nuh use di private part a yuh, and mostly yuh mouth dem use, 'cause dem seh dat can get, dat move faster than anything else. Memba seh dem have yuh as di biggest standing fan, yuh know. Yuh cyaan go foreign fi no reason more than fi go suck pussy. And mek mi tell yuh something. Barbie Doll a one girl, when yuh suck her pussy good, she request yuh back again. And she tell mi all a who she request, and she seh she not requesting back yuh. Because yuh is a very good, nasty mouth, suck pussy man. Yuh is not a clean man. She seh from yuh go down and come up back, it come like when yuh go down and come up back, something come outta yuh mouth weh it kinda, it turn her off. And that's very disgraceful. Yuh understand? And when mi a hear yuh life story, a first my stomach ever sick dat mi upset, dat mi vomit. Yuh cannot low in yuhself so, man. Because